uRhulumente ubhengeze iinzame zakhe zakutshanje zokulwa ukuxhatshazwa kwabasetyhini. Umongameli Cyril Ramaphosa ubhengeze ukusekwa kwebhunga lokulwa ubundlobongela kwanokubulawa kwabasetyhini. Eli nyathelo lilandela ukwanda kweziganeko zokuxhatshazwa kwabasetyhini ngelixesha lokumiswa kweentshukumo. Ikomiti yethutyana ejongene nobundlobongela obujoliswe kwabasetyhini yenze isimbonono kumongameli. We can't continue to lose women because patriarchy and our standing as men in this country dictates and allows us to do so. So when you read the NSP, Mr. President, is that it finds expression on prevention. We need to pull all our resources on prevention. And once we pull those resources on prevention, it's easier to deal with law and policy reforms. uRhulumente udandalazise ukuba ubundlobongela ngakwabasetyhini buthe chatha kweli xesha lokumiswa kweentshukumo. We have seen global trends and indicated that gender-based violence has increased during the lockdown. Umongameli Cyril Ramaphosa ulisabele ikhwelo elihlatywe ikomiti yethutyana ejongene nokwenziwa amaxhoba obundlobongela kwabasetyhini. Now, the emergency plan helped in a number of ways to set up a delivery mechanism for a longer set of interventions, and the work will now be taken over by the Gender-Based Violence and Femicide Council. The Council will also oversee the implementation of the National Strategic Plan, which is being launched today and being handed over to me. uRhulumente ufumene inkxaso ye-1.6 billion rand ukuzama ukulwa lo mkhwa othe gqolo kweli.